Konstantinopolis gant Klyde Dlugy-Belmont. Gwall. Ur vrumenn vras a oa kouezhet. En va sav edon oc'h ober get. Komañset e oa pep tra gant al latar-se gleb, gouest d'en em silañ e pep lec'h, da lakaat ar yenijenn da skornañ kement tamm eus korf an den. O klask chom tomm edon, prederiet gant va c'hefridi, o vale a-gleiz hag a-ziv, hep gwelet krec'h Menez Are edo dirazon evelato, kuzhet gant ar vrumenn dev ha louet a c'holoe ar bed. O klask derc'hel va evezh, abaoe peder eurvezh edon en va sav er-maez, oc'h ober get. Abred e oa deuet va zad da welet ac'hanon, nec'het. Dihunet en doa va breudeur ivez ha prest e oa da vont, armoù, chupenn-lêr hag all. Pep hini ac'hanomp a oa manet gant e gousk c'hoazh ha poan hon oa bet o lonkañ hon yod-kerc'h, ar pemp ac'hanomp. Ne oa ket bet hir hon tad o tisplegañ abalamour da betra en doa dihunet ac'hanomp ken trumm. Bagadoù zo er vro. Grit get war hent an Uhelgoad, hent Sizun, hent Sant-Kadou hag hent Pleber-Riwal. Ma weloc'h traoù, it da iliz Sant Derc'hen da lavaret din. Dont a rin da garet ac'hanoc'h pa vo echu ho ket. Ha setu-ni war an hent gant pep a chupenn-lêr hag a c'hoaf. Dre ma oa an hini henañ, va breur Konan en doa choazet mont d'ober get war hent an norzh, war-zu Pleber-Riwal. Va breudeur all, gevellet anezho, bloaz koshoc'h egedon, a choazas an heñchoù a gas da Sizun ha da Sant-Kadou, tommoc'h an amzer du-hont, a greden. Me, 15 vloaz ac'hanon, an hini yaouankañ e-touez ar baotred en va familh, ha gwallgaset ganto abalamour d'an dra-se, em boa ranket pignat betek ode ar Roc'h Tredudon d'ober get. Hep dont a-benn da barañ va selloù war barrez Kommanna ar c'hevez a oa dindan diwall va familh, na war vegoù Menez-Are ma tañvelled ar reier o tispakañ diwar ar gwez. Un tamm bara 'pezo ? eme ur vouezh a-dreñv din. Lammat a ris gant an aon. Gwelet a ris en va c'hichen ur plac'h yaouank a oad ganin, gwisket gant ur sae riz hag ur rezenn c'hlas, ur c'hoef bihan gwenn war he fenn. Daoulagad gell he doa, ul lodennig c'hlas tro-dro d'an ibil, gwennik he c'hroc'hen, hag he blev melen rodellek a lugerne ouzh he bizaj ouzhpenn he minc'hoarzh kustum. Elen, n'em boa ket klevet ac'hanoc'h o tont, emezon mezeg un tamm. Lirzhin e oa he c'hoarzh. En em glevet a raemp mat ni hon-daou. Alies e teuen da sikour an dud er gêriadenn. Pevare mab va zad on. Gouzout a raen ne vijen biken ur marc'heg. Gwelloc'h e kaven kompagnunezh ar beizanted da deskiñ kement tra a c'hellen diganto. Pasianted he deze Elen o tisplegañ petra emañ diskouez din munudoù o labour, poanioù o devezhioù, plijadur o nozvezhioù. Ne wele ket va zad an traoù-se gant displijadur met start e chome en e gelioroù. Pleustriñ an armoù gant va breudeur emeze d'ober a-raok deskiñ traoù all. Digemer a ris un tamm bara a brofas din gant plijadur ha debriñ diouzhtu. Nec'het e seblante Elen bezañ un tamm. Keloù zo bet diwar-benn ar bagad ? a c'houlennas. N'eus ket, a respontis. Kenderc'hel a ris da zebriñ en ur glask sellet pelloc'h war an hent, daoust d'al latar. Perak ez eus tud armet er vro ? a c'houlennas Elen. Va zad a lavare e oa deut taer an traoù adarre etre an dug Arzhur ha Yann Dizouar, roue Bro-Saoz. Marteze e kas hemañ diwezhañ ur bagad da dagañ douaroù Konan, beskont Leon, hag harper bras an dug. Met dañjerus e c'hell bezañ evidomp ? Ne respontis ket diouzhtu. Gwarezet oc'h ganeomp, emezon. Ha moarvat n'eo ket Kommanna o fal pennañ. Met ne c'heller ket gouzout ganto. Chom a rez Ellen mut ur pennadig ha lakaat dousik un dorn war va skoaz. Dont a ri ganeomp fenoz ? emezi. Kanañ a rimp gwerchoù. Mousc'hoarzhiñ a ris. Klask a rin dont, ya. Ur blijadur e vezo. Gant ur sell diwezhañ ouzhin ez eas war-zu an hent a gase d'ar gêriadenn en-dro. Skañvoc'h e oa va c'halon goude bezañ gwelet anezhi. Hag e kemeris va ged en-dro. Ne savas ket al latar a-hed an devezh. Hir e voe. Treiñ ha treiñ a reas va soñjoù gant an enkrez. Soñjal a ris e-barzh an emgann c'hoarvezout ouzhpenn 30 vloaz e oa, pa oa yaouank va zad, etre an dug Konan hag ar beskont Gwianvarc'h e-lec'h ma oa ur groaz vras en he sav bremañ. Hag un emgann all a c'hoarvezfe ? Goustad e tremene an amzer. D'ur mare bennak e spurmantis ur skeud el latar, pelloc'h war an hent d'an Uhelgoad, met pa dostais e lammas kuit. Un aneval e oa tra ken. Mouget e oa an trouzioù, rewet e oan, ha ne c'hellen ket gwelet pelloc'h eget va dorn. Penaos ober ged e mod-se? War deñvalaat ez eas an deiz hag e santis an heol o vont da guzh a-dreñv Sizun. Treiñ a ris war-zu ode ar Roc'h-Tredudon adarre da glask gwelet hag-eñ c'hellen gwelet un dra bennak, met kazeg a ris. A-greiz-holl e klevis un trouz a-dreñv din avat. O sevel va goaf e trois hag e welis ur stumm teñval-bras o tont davedon. A-raok bezañ lavaret tra avat e klevis mouezh va zad o lavaret Hopala, Hoel, emezañ, na rez ket biloù. Me ne eo, da dad. Penaos eo bet an devezh ? N'em eus gwelet netra war-bouez un aneval bennak div eurvezh zo, tad. Met start e oa gwelet tra gant al latar-mañ. Gwir, ma vije bet deuet ur bagad e vijen chomet war an hent, marc'had. Re zañjerus e vije mont a-dreuz al lanneier. Distro d'ar gêr, va mab, ha diskuizh. Ober a rin ged amañ 'pad an noz, asambles gant marc'heien eus ar parrezioù all. Elen 'deus pedet ac'hanon d'un noziad gant tud ar gêriadenn. Kanet 'vo gwerzioù. Sellet a reas va zad ouzhin gant aked. Skuizh out moarvat. Ur mennozh gwelloc'h e vefe distreiñ en ti-kreñv ha kousket. Moarvat e vezo d'ober get warc'hoazh ivez. Met ma fell din mont, ke. Diskuizhus e vezo ivez en ur mod all. Chom a ris en etremar ur pennadig. Noziet all zo, tad. Kousket a rin er gêr fenoz. Asantiñ a reas gant e benn ha mont a ris gant va hent betek ti-kreñv va familh war un uhelenn un hanter-lev e norzh da Gommanna. Eno e kavis va breudeur, Konan, ar pennhêr, hag ar c'heveled Kongar hag Herve, asambles gant hor mamm. Evel kustum ne voe ket gwall hegarat an degemer. Neuze, kollet, eme Kongar, servijet 'peus d'un dra bennak en nec'h ? Ne dalveze ket ar boan respont. Debriñ a ris buan hep teurel pled eus tagadennoù va breudeur ha grede dezho e oan kreñvoc'h ha speredekoc'h dre ma oan ganet a-raozon hag abred ez is da gousket. Gant va zad e oan dihunet trumm. A-boan ma oa tarzhet an deiz, met tre spontus va zad a oa trawalc'h da beurzihuniñ ac'hanon en ur serr-lagad. Un dra bennak zo a-dreuz, emezon. Ne oa ket ur goulenn. Gwisk buan ha deus, a respontas, sec'h ha yen. A-raok pell e oan war e gazeg, a-dreñv dezhañ, o trotiñ buan war ar vinojenn a gase d'ar gêriadenn. Gwasket e oa va c'halon pa verzis e oa roudennoù gwad war an dibr, hag e oa diroget dilhad va zad en e skoaz. Chom a ris mut avat, an nec'hamant o kreskiñ en ennon a-feur ma tostaemp ouzh Kommanna. Evit mont betek ar gêriadenn e rankemp tremen dre un draoñienn vihan a-raok pignat adarre. Da sklaer e teue an oabl tamm-ha-tamm, met ne welis ket diouzhtu ar moged du o sevel. Da spont e troas va nec'hamant. Da c'haloup 'ta, da c'haloup ! N'eus ket a brez ken, a respontas trumm. Erruout a rejomp war an uhel e plasenn ar marc'hallac'h. Diwar eno e welis restachoù mogedet an iliz-koad. Tan oa bet peget en tiez tro-dro ivez. Ur gweledva kri, teñval ha glac'harus a oa dirazon. Diskenn a ris ha mont war-zu an iliz. Spontus e oa. Korfoù marv e-leizh berniet a welis dirazon e-barzh poulloù gwad. Ne ouezen ket e pelec'h parañ va daoulagad. Pelloc'h ez is, hep goût re da belec'h mont. Skañv en em gave va fenn, skañvoc'h-skañvañ, da wennoc'h-gwennañ ez ae an traoù. A-greiz-holl, nepell diouzh dor an iliz, e welis korf ur plac'h yaouank, ur veleganez, a oa bet lazhet pa oa o klask goudor e-barzh an iliz. Chom a-sav a reas va c'halon pa welis he dremm fin, he daoulagad digor ha goullo. Elen an hini oa. Kouezhañ a ris war va daoulin. Didrouz ha gwenn-kann e oa ar bed e-pad ur mare n'on ket c'hoazh evit muzuliañ. D'ur mare bennak e klevis a-dreñv din pazioù pounner va zad, e zorn a santis war va skoaz, ha tamm-ha-tamm e tistrois d'ar bed. Da bemp eur 'moa klevet trouz, eme mouezh ruz va zad. A-boan 'moa gwelet erruout betek ar gêriadenn ma oa echu an abadenn. Un nebeud soudarded a oa chomet da blantañ tan e-lec'h ma c'hellen, met steuziet eo ar peurrest war hent Sizun. Ewen, eus a Voneur, en deus kavet ur roudoù war hent ode ar Roc'h-Tredudon. Tremenet e oan e-biou d'an hent un tammig a-raok da bost-ged. Hejañ a ris va fenn. Start e oa derc'hel an daeloù en va daoulagad. Va gwall eo, emezon, raouliet va mouezh. Va gwall eo. Ur fazi 'm eus graet o chom hep mont davet ar skeud 'moa spurmantet dec'h. Marv int holl abalamour din. Chom a rejomp didrouz ur pennadig, evel ma klevjemp trouz pazioù pounner an Ankou o tremen a-dreñv deomp. Daou all 'n hini eo, ya. Ha va gwall eo dre ma ne soñje ket din e tremenjen dre al lanneier. Ha n'hon eus ket klasket en tro-war-droioù e-giz ma vije bet poellek. Kuzhet e oan er vougev, nepell ac'hanen. Den en doa gwelet anezho. Lakaat a reas ac'hanon en va sav ha lavaret Hon buhez am bo da zamantiñ ar gwall-se. Venezia. Griz e oa an amzer c'hoazh. Ne seblante ket bezañ un hañv gwall domm ur wech ouzhpenn ha rewet e oan un tamm war va loen. Abaoe pemp devezh e oan aet kuit eus Roazhon hag abaoe nav devezh em boa kimiadet eus va familh e-barzh e Komanna. Ur veaj hir ha digenvez oa, asambles gant ul loen fall bet prenet a-ratozh gant va zad gant un nebeud leurioù en doa gallet espern a-hed ar bloavezhioù tremenet. Kuñv oa bet da gaout kement digantañ ha droug a oa savet en va breudeur, met n'em boa ket bet a choaz. Chomet e oan mut e-pad ur miz goude an dagadenn, mut, dilavar ha diboell e grignol hon zi-kreñv. Digemer a raen ur bannig dour hag un tammig boued hepken, Nac'hañ a raen gwelet gouloù an heol, penaos e c'helljen bezañ dellezek eus ur gouloù am boa privet kement a dud anezhañ. Dizehan e c'houlennen digant Doue leuskel ac'hanon da vont d'o c'haout da c'houlenn digarez, da leuskel anezho da vezañ en e c'houloù, tra ma vijen-me skarzhet en deñvalijenn. Evidon e oa splann an traoù. Kiriek e oan eus a bep tra, me hepken. Dre va fost-ged e oan tremenet, pe nepell anezhañ da nebeutañ. Damwelet unan anezho em boa ha n'em boa graet netra. Den nemedon a c'helle gouzout e oan deuet, den ne c'helle gouzout e oan kuzhet er barrez, prest d'ober o zaol a-enep kêriadenn ur gwaz da veskont Leon, gwaz d'an dug Arzhur. Va gwall e oa, ha warnon ar vezh. Ha treiñ ha distreiñ ar soñjoù-se en va fenn. Ken ma oa deuet va zad un deiz da welet ac'hanon en va huelenn deñval da gaozeal ganin. Penaos damantiñ an oberoù a c'houlenne. Ne oan ket evit respont. Ne welen ket e peseurt mod e c'helljen goulenn ha kaout digarez d'ar re am boa kaset d'ar marv. Dilavar e chomas va zad ur pennadig. Ur galv zo bet, emezañ. Ar pab 'noa galvet d'ar groaziadeg pevar bloaz zo. Klevet 'm eus e oa marc'heien o vont d'en em vodañ e-barzh e Pariz da vont betek Venezia. Mut e chomis o c'hortoz gouzout da belec'h e kasje ar gaozeadenn. An iliz a lavar, a gomañsas va zad, ma c'heller mont da Jeruzalem da bediñ war menez an Olived e c'heller bezañ pardonet. Ha kemer ar groaz da gas ar Sarrazined kuit zo trawalc'h evit bezañ pardonet. Sevel a ris va daoulagad outañ. Na chom ket skornet, mab, emezañ. Na gas ket da vuhez d'al lastez ma c'hellez damantiñ. Hag e c'hellez. Un ehan a reas. Da vreudeur, tremenet int d'un dra bennak all. Ankounac'het o deus dija. Ne chomont ket dalc'het gant hon gwall, padal n'o dije ket graet gwelloc'h egedout. Diskouez a rez kalz muioc'h a zanvez un den egeto. Hag evit se e soñjan out dellezek da vezañ pardonet. Kemer ar chañs-se mar plij. Ha setu penaos e voen kaset war an heñchoù betek kêr vrasañ Frañs. Dav eo din diwall. Hon dug Arzhur a oa o klask adpakañ kontelezhioù Anjev hag Armañs digant e eontr Yann Dizouar ha mont da roue Bro-Saoz ha dug Normandi en e lec'h. Petra 'virje? Brezel a santen e pep lec'h hag ur marc'hegig bihan a Vreizh a c'helle bezañ ur preizh a-feson evit gwazed Yann. Dre chañs e tremenis etre an emgannoù ha ne voen ket tapet. Un tamm galleg 'm boa desket gant va mamm, a oa o ren e familh e-barzh Breizh-Uhel. Neuze e oa aeset va beaj un tamm ur wech erruet koste Roazhon. Met galleg ar broioù all en tu all da harzoù Breizh a cheñche un tamm memestra. Ha meur a wech e oan kollet o c'houlenn ul lec'h da gousket peotramant un dra bennak da zebriñ. Mont da Bariz da glask kaout an aotrouien a gaso ar groaziadeg a oa un afer all c'hoazh. A-benn ar fin, goude ur pemzekte bennak a veaj, e pignis war duchenn kêriadenn Kastellio hag e welis pal kentañ va beaj betek Jeruzalem, Pariz. Un nebeud enezennoù e-kreiz ur vouklenn vras treset gant ar stêr strizh. Gwelet a ris sinoù ur chanter bras tro-dro d'ar gêr e-lec'h ma savet mogerioù kreñv war ar velen ha ruioù buhezek. War un enezenn e welis an iliz-veur, war sevel atav, evel ur goloenn a wenan okupen mat, palez ar roue, ur savadur mein-c'hiz, Hag e spurmantis en tu all d'ar stêr karterioù all Pariz, kollet e moged ar chiminalioù. Gant va zad e oa bet roet din anv un ostaliri lec'h ma c'helljen chom ha kaout titouroù diwar-benn al lec'h am bije da gaout pennoù ar groaziadeg. Ne gollis ket amzer evit en ober hag un ostaliri all a gavis e-lec'h ma c'hortoze ur marc'heg anvet Simon de Vergy kompagnunezh da vont betek emgav ar groaziadeg. Pa antreis en ostaleri e welis diouzhtu un den bras, gwisket sur a-walc'h, met kustum ouzh ar beajoù hag an emgannoù. A-oad gant va zad e oa, pezh a frealzas ac'hanon en ur mod. Mont a ris da c'houlenn ur banne koreoù digant paotr an ostaleri a-raok dastum tout va c'halon ha mont da gaozeal gantañ. Simon de Vergy, emezañ. Me ne eo, ya, a respontas en galleg. Ha c'hwi? Hoel a Gomana, a respontis en va brizh-galleg. Klevet 'm eus oac'h o vodañ tud evit ar groaziadeg da Jeruzalem. Hag ez omp. Ezhomm zo eus tud kalonek. Hag eus arc'hant, a lavaras ouzhpenn, teñval un tamm. Marc'heg oc'h, va faotr ? Marc'heg eo va zad, e bevare mab on. Ur marc'h 'm eus. Ur pezh zo mat. Ur mab yaouer neuze. Ha Breizhad ouzhpenn ? Ya, a respontis. E gourc'hemenn Komana e Menez-Are emañ va zad. N'on ket sur da gaout. Pell emañ Breizh eus va Bourgogn din-me. Met deuet mat oc'h ganeomp. Ezhomm zo eus ar muiañ a dud posupl nemet. Chom a reas en entremar. Nemet ? a c'houlennis. Daou dra. Marteze ne 'z aimp ket da Jeruzalem. Pas diouzhtu d'an nebeutañ. Pal ar groaziadeg-mañ eo aloubiñ bro an Ejipt, da droc'hañ ar Sarazined eus o seulier gwinizh. Da c'houde e c'hellimp mont da Jeruzalem, gant ma venno Doue. Hag an eil tra, emezon, ur raksoñj iskis ennon. Lakaet diaes e oa Simon Vergy, anat. Goulennet e oa bet gant Venesiz kas ac'hanomp en tu all d'ar mor diabarzh. Asantet o deus, met n'eo ket digoust ar wech. Goulennet ez eus bet 5080 mark arc'hant diganto. Ezhomm a vezo eus pep gwenneg digaset evit kas ac'hanomp en tu all d'ar mor. Feiz, n'eus ket kalz ganin, a respontis. Met implijit ar pezh zo. Na brokus, eme De Vergy. Emichañs e vo trawalc'h da gontantiñ Venesiz. Ma, ur paotr a-zoare oc'h war a seblant. N'eus abeg ebet chomfer war hon lerc'h ma'z eo ho pal bezañ kroaziet en enor d'hor Salver. Deuet mat oc'h ganeomp. Kemer a reas va anv hag an ostaleri ma chomjen enni, hag e lavaras din ez achen kuit ac'hann d'al lun kentañ, din da vezañ prest d'ar mare-se. Kazimant ur miz goude edomp o tostaat da Venezia. Asambles gant un ugent marc'heg bennak e veajis, c'hwec'h anezho o vezañ da heul Simon Vergy. Ne oan ket gwaz dezhañ met kemeret en doa ac'hanon ganto da sikour ac'hanon gant tout an traoù nevez evel-sen. E-touez gwazed de Vergy e oan deuet buan a-walc'h da vezañ tost ouzh Robert de Saumaise, a oa ganen, hag ouzh Hugues de Thésée, daou varc'heg eus a Vourgogn, mall ganto mont d'an emgann a-enep ar Sarazined. Eus va ferzh e rankan anzav ne oan ket desachet kement-se gant ar stourmoù, ar pezh a voe komprenet ha doujet ganto buan evelato. Ar veaj betek Lyon en ur dremen dre zigum a voe sioul ha buan war. Tremen a rejomp dre winiegi Bro-Vergy, Saumez ha Thésée. Kousket a rejomp e-barzh ti-kreñv hemañ diwezhañ zoken, resevet brav gant e dud. Goude ma ne oa ket gwall laouen e dad ez ache e bennhêr da vrezeliñ pell diouto. Pa oa eñ o tostaat eus e dri-ugent vloaz dija. Startoc'h e oa an traoù goude Lyon avat ha ni antreet e-barzh douaroù an impalaeriezh a-benn neuze. Goude bezañ baleet en un draoñienn he doa kaset ac'hanomp betek Grenoble, etre daou venez uhel, hag adal deomp meneier uheloc'h c'hoazh, goloet gant erc'h e-kreiz an hañv. Ne oan ket evit krediñ ar pezh a welen, met ne raen forzh pegen kaer e oa ar gweledva d'ar mare-se E-giz ma lavaras Somez din, spontus e voe pignat betek Gwisan, ha betek gode ar Chardonnay a gasas ac'hanomp d'an Itali da c'houde. Yen e oa, dreist-holl pa veze bernioù erc'h amañ hag ahont, goude ma oamp tremenet just dindan al liveoù ma teue an erc'h da chom da viken. Ur wech tremenet an Alpoù ha diskennet d'an draoñienn en tu all avat, e ris anaoudegezh gant ur vro domm, plijus, leun a livioù hag ur yezh kanus e genoù hec'h annezidi. Dre Turin, Pavia ha Padoa ne oa nemet traoù plijus, boued lipous. A-boan ma c'hellen krediñ edon o veajiñ evit va damantiñ a-wechoù. Chom a reas du a-walc'h va imor avat tra ma profite va c'hamaladed eus plijadurioù ar veaj. Ne oan ket amañ evit tremen amzer vat ha mall a oa ganin gallout mont betek an Douar Santel. Ar wech kentañ e welis Venezia, petramant Venexia giz ma lavar hec'h annezidi, ne c'hellan ket lavaret e oan bamet. Ul liv iskis a oa gant an amzer, petramant ne oa ket brav ar gweled dre al lec'h m'edon pa baris va daoulagad war loc'h Venezia, n'on ket evit lavaret. Evel ul lenn e oa, nemet hir-kenañ, ken me ne welen ket betek pelec'h ez ae, ha digor war ar mor. Dourioù glas-teñval sioul a oa strewet gant enezennoùigoù hag enezennoù bras pe vrasoc'h, lod anezhe a dra sur, lod chomet gouez. Laboused a nije un tamm e pep lec'h etre ar c'horz hag ar plant, hag an dra-se a roe un dudi bennak d'al lorc'h. Estreget an dra-se kavis didon a-walc'h ar pezh a welen, goude ma oe sachet va daoulagad gant ar ger savet e-kreiz al lorc'h. Venezia a seblante bezañ ur burzhud, er mintinvezh griz-se zoken. Kêr a seblante bezañ pozet war an dour evel un tamm koad da c'hoari war ur stank, hag evelato e weled torioù an ilizoù hag unan uheloc'h e-kichen un iliz iskis vras hag ur blasenn ledan leun a dud. Bigi a weled a-gleiz hag a-ziv el loc'h o vont hag o tont er porzh karget a varc'hadourezh. Buhezek eo ar gêr-se, muioc'h eget Pariz em boa gwelet ur miz a-raok marteze, ha kalz muioc'h eget du-mañ. Paeañ a rejomp hon treuz war ur vag plat ha tostaat a rejomp eus kêr. Ar pezh a skoas ac'hanon en ur dostaat a oa ar c'hwezh. Ne oan ket o c'hortoz ur c'hwezh ken flaerius. War a seblant e taole tud Venezia o lastez er c'hanolioù ken dibreder ha tra. Gwelet a ris tiez uhel e mein, ne oant ket gwall gozh, met taget gant ar mor dija. Buanoc'h eget ar pezh a greden e oamp o vageal dre kanolioù kêr, leun a vagoù o vont hag o tont, karget a zanvezioù hag a dud a huje traoù ne oant ket evit kompren. Buan, re vuan e oamp bet diskarget, armoù hag all, war ur blasenn vras e-kichen tour an iliz iskis em boa gwelet da-bord a-raok mont e kêr. Laosket e oa bet ar c'hezeg war an aod, en un tiegezh bihan a oa laouen da gaout hon gwenneien d'ober war o zro. Kollet e oamp un tamm. Ne oa den evit degemer ac'hanomp evel-just dre m'hon oa ket gellet kas ur mesaj en a-raok da gemenn d'unan bennak e oamp o tont. Gortoz a rejomp ur ger digant Vergy. Dav eo gortoz amañ 'm eus aon emezañ. Ne ouzon ket e pelec'h emañ Louis de Blois hag ez on gwaz dezhañ o chom. Moarvat e c'hello reiñ lojeiz deomp. N'eus nemet gortoz ken ma tremeno marc'heien eus e goskor. Gortoz pell, gortoz gwell, a lavarer. Ha gortoz a voe graet. A-benn ar fin e tremenas Stefan Avalgor, letanant Bloaz, ha kavet e voe lojeiz gantañ evidomp. Profitañ a reas eus an amzer-se da ditouriñ ac'hanomp diwar-benn nevezentioù ar groaziadeg. Stanket omp, emezañ. 12 000 den zo deuet, 4500 marc'heg en o zouez. Veneziz a c'hortoze 33 ha 500 den en holl. Prientet o deus 450 bag-treuz hag 50 lestr-brezel, teir gwech ar pezh a zo ezhomm gant an dud zo erruet. An diaezamant eo o deus dispignet kalz o sevel tout ar bigi-se, gant o c'henwerzh ehanet hag all. Gortoz a raent 85 000 mark ha bez' eus 30 000 ganeomp. 35 000, eme Vergy. Digaset hon eus 5000 mark en holl. Mil bennozh deoc'h, a respontas Avalgor. Met ne vo ket trawalc'h evito. An Doge, an hini zo e penn ar Republik-mañ, a lavar e varc'ho ac'hanomp ma ne gavomp ket un doare da baeañ. Gallout a ray bezañ lous, 'm eus aon. Lous ne oa ket deuet da vezañ, met iskis, hag iskis-mat. Gwelet a ris an Doge, Enrico Dandolo, div sizhun goude, en ul lid en iliz San Marco, e-lec'h ma kemeras ar groaz. Un den kozh e oa, en tu all da zek vloaz pevar-ugent, blev gwenn troc'het berr, hir e gorf hag e zremm. Un den otus ha din e oa, deuet dall. Ne oa ket abalamour d'e oad e-giz m'em boa kredet da gentañ, met abalamour d'ur gwallzarvoud. Brav-eston e oa al lid met ne oan ket evit chom hep santout pegen nec'het e oa ar varc'heien kroaziet, tra ma oa diasur hag-eñ ez achemp d'an douar santel pe get. Sunvezhioù a varc'hata a dremenas hep ma voent aotret da bourmen zoken, hag a-daol-trumm e oamp karget war ar bigi gant hon fakajoù hag hon anevaled. Hep muioc'h a zisplegadennoù ez eas ar bigi war al loc'h ha da c'houde war vor. Start e oa din kustumiñ ouzh ruilh ar mor ha klañv-mat e voen ur prantadig a-raok gellet goulenn da belec'h ez aemp. Teñval e oa penn Verji pa c'houlennis. N'ez eomp ket da Akko, emezañ. Chom a ris mut ur pennad o sellet outañ. Mont a rimp d'ur porzh all ? Yafa ? emeon. Kennebeut, a respontas. Venesiz zo bet taer. Ma ne oamp ket evit paeañ e oa deomp da zigoll anezho en ur mod all. Ha peseurt mod ? Lakaet diaes e oa Verji, splann. Peseurt mod ? e adlavaris. Rediet omp da dagañ porzhioù an aod dalmat evito, betek Zara zoken. Marteze, emezañ ouzhpenn, evel ma klaskje disteraat ar pezh edo o paouez lavaret. Tagañ porzhioù ? emezon. D'ober petra ? Lod anezho a glask en em zizober deus galloud Venezia. Met n'int ket kristen ? Eo. Sellet a reas ouzhin en va daoulagad. Koumana, emezañ. Ne fell dezho nemet adpakañ o galloud war kêrioù zo. Pa vo echu e c'hellimp lakaat ar brezel da vont betek an douar santel. N'eo ket reizh, emeon. Se a ouzon a-walc'h, a respontas. Met sed aze an diskoulm bet kavet gant pennoù ar groaziadeg. Zara zo dindan gward Stefan, roue Hungaria, n'eo ket da ? Emezon goude ur prantadig. Studiet 'peus ar ratennoù ya, dindan e ward emañ, perak ? Kemer en deus ar groaz, a lavaris, asur. Klevet 'mañ an dra-se pa oan e Pariz. Ne c'hellimp ket tagañ Zara, an dra e vije tagañ ar marc'heg kroaziet ha difennet eo. Ne asanto ket ar pab. Moarvat. Ha stanket e vezimp c'hoazh neuze. Ne voe ket ar wirionez ganin. Daoust da dud kostezioù Dalmatia bezañ kristen e oamp rediet da dagañ anezho. Pe da nebeutañ d'ober aon dezho da gendrec'hiñ anezho da zegemer galloud Venezia warno. Hep plijadur heuget un tamm zoken e raemp evel ma c'houlenne Dandolo, laouen-tre anezhañ oc'h en em zizober eus amezeien disleal ha da astenn e c'halloud. Met Zara a chome un afer all. Pa oamp erru tost ouzh ar gêr dalmat, e penn-kentañ miz Du, e tarzhas tabut etrezomp. Start e chome Dandolo gant e youl kastizañ kêr evit bezañ kuitaet beli Venezia 20 vloaz 'oa, met ne felle ket d'ar brasañ ac'hanomp tagañ ur gêr gristen, gwarezet gant ur roue kroaziet zoken, a-enep an holl lezennoù. Pa zeuas Pietro Capuano, kannad ar pab dirazomp-holl, da reiñ aotre da dagañ Zara gant aon e vije c'hwitet war ar groaziadeg, e oamp niverus o c'hrozmolat. Klevet a ris Simon Montforzh o vont kuit gant e vigi hag e dud ha goulenn a ris gant Vergi ar pezh a rache. Bloaz a chom start war e glioroù, ma vez asant ar pab dre vouezh e ganab e rankomp ober ar pezh a c'houlenn Dandolo. Ne rin ket, emezañ rust a-walc'h. Gwelet a ris Teze ha Somez o tostaat, taer o zrez, met dont a rejont da sikour ac'hanon kentoc'h eget lakaat ac'hanon diaes. Ar wirionez zo gant Komana, eme Somez. Ur vezh e vije tagañ Sara. Ha Capuano n'eo ket ar pab. N'eus ket bet kaset keloù dezhañ da c'houlenn e soñj ? N'eo ket distroet e respont c'hoazh, eme Virji. Selaouit. En ur blegenn lous emaomp. Gellout a rafen leuskel ac'hanoc'h da dremen e-biou ar wech-mañ, met ret eo din heuliañ bloaz. Ma ne vezomp ket gwelet e c'hellimp-ni bezañ en ur blegenn lousoc'h c'hoazh. Kompren a ran emaomp pell diouzh ho raktres, neuze e leuskin an dra-se da dremen, echu da c'houde avat. Ret e vezo deoc'h sentiñ ha pa vije evit diskar an impalaer e Kergustentin, kristen pe get. Gant ur penn du e santjomp, ne ijine den e c'hellje e gaozioù mont da wir un deiz bennak. Tremen a ris ar mizvezh asambles gant Teze ha Somez e foñs ar vag neuze, tra m'edo ar re all o tagañ hag o kemer ur gêr gristen. Kontet e oa bet din penaos o doa klasket tud Zara lakaat war wel e oant eus ar relijion, met didruez e chomas Veneziz. D'ar 24 a viz Du e kouezhas Zara, goude 13 devezh seziz, ha preizhet evel ur gêr enebour. Chom a rejomp ar goañv eno ha diskaret e voe he mogerioù. Konstantinopolis. Ne fell ket din chom re bell war an amzer hon oa tremenet e Zara, hag e korfoù diwezhatoc'h. Kar plijusoc'h e kavan taolenniñ ar burzhud a welis da c'houde. Met dav eo din reiñ displegadennoù diwar-benn penaos oa bet diheñchet ar groaziadeg da dagañ an impalaeriezh koshañ a oa er bed. E miz Genver e oa bet lakaet renerien ar groaziadeg da c'houzout e kinnige ar priñs Alexios Angelos sikour ac'hanomp. Hennezh oa mab d'an impalaer grek Izaak, bet diskaret gant e vreur, ha klask a rae sezisañ ar galloud digant e eontr. Prometet en doa kalz deomp. Arc'hant, tud, ar gwir da dremen dre an impalaeriezh c'hrek ha da lakaat an iliz c'hrek da vont dindan beli ar pab zoken. Deskiñ a ris neuze diwar-benn an impalaeriezh c'hrek, da gentañ an nebeud a oueze Verji hag a felles dezhañ lavaret din. Unan kozh-kozh e oa, savet pa oa aet lod eus an impalaerien roman d'ar reter, e-lec'h ma kaozeer gresianeg ha pas latin, ha nac'het da c'houde heuliañ priñsipoù an Iliz katolik evit mont gant o hent. Heuliañ a rejomp ar marc'hata etre Alexios ha pennoù ar groaziadeg eus a-bell, hag a-daol-trumm e miz Ebrel e voe lavaret deomp mont war bourzh adarre da veajiñ war vor. Klevet a ris diwezhatoc'h e oa aet Renault de Montmirail d'ar broioù tramor. Ne reas ket bloaz ar choaz-se avat ha merdeiñ a rejomp war-zu Gres. War dommaat ez ae an amzer ha war deñvalaat hon fenn pa dremenas, daoust da strivoù ar pennoù bras d'e herzel, kemmadenn ar pab a verze deomp tagañ kristenien war-bouez ma klaskjent herzel ouzhomp. Met daoust ha kristen eo ar C'hresianed-se c'hoazh ? A glevis muioc'h-muiañ avat. Brav eo an amzer d'al lun-se eus ar sizhun ziwezhañ a viz Even. Tomm an heol, dous ar mor glas a dremene fonnus dindan ha tro-dro d'ar vag. Merdeet hon oa war morioù tomm poultrennet gant inizi gwenn hag a-benn ar fin e oamp tremenet dre an Hellespont dirak rivinoù Troia. Edon azeet en aros, war ar wern-gorn, o sellet pell dirazon, o soñjal e-barzh darvoudoù ar mizioù tremenet, va beaj eus a Vreizh da Venezia, eus a Venezia betek amañ war vor, oc'h en em silañ etre inizi gwenn ha glas, a-raok tremen en ur vrec'h-vor etre div vandenn zouar hag ur mor all ledanoc'h un tamm ha sioul da c'houde. O soñjal 'barzh va familh edon. An dud em boa laosket war va lerc'h, an dud em boa kavet war va hent, an doare ma oa bet cheñchet pal ar groaziadeg-se e-kerzh un nebeud a amzer. Ha penaos e seblante pell ar pal em boa lakaet. Evelato e chomen gant ar spi da welet Jeruzalem un deiz bennak, ha pell e taolen va selloù dizaon. E-giz-se e oan an hini kentañ en hon bag o welet anezhi. An dra gentañ a verzis a voe daou bleg douar o kejañ dirazomp war ar mor glas dindan an heol splann, ha war ar pleg-douar a welen war an tu kleiz edo ar gêr vrasañ a welis biskoazh. Ar pezh a skoas ac'hanon da gentañ a voe ar mogerioù difin a-hed an aod, a voe evel ur vandenn salus a-us d'ar mor. A-dreñv ar mogerioù e c'hellen spurmantiñ ur park bras gant gwez ha savadurioù pinvidik, en o zouez unan bras-kenañ evel alaouret, toet gant ur volz divent en em veske gant an oabl pe an neñvoù a c'helljen lavaret. Dirazañ ur savadur ledan, pompadus hag hir, evel ur vag divent a vije bet savet war an douar ha james bet o fiñval. Etrezo e spurmantis ur golonenn uhel, savet warni delwenn ur marc'heg otus ha bare e zaoulagad war ar c'hreisteiz. Saouzanet e oan gant braventez ar pezh a welen ha gant meurded ar mogerioù en em lede war an tu kleiz betek mogerioù all, uheloc'h c'hoazh, kozh war a welen, gant o zourioù karrez hag o mein-grij bandennet gant mein ru. Ur porzh a welis dirazon, kelc'hiet e memes mod gant mogerioù a wareze anezhañ diouzh fiñv ar mor dilanv-se, hag a-dreñv tiez ha savadurioù pinvidik diniver. Gwelet a raen kolonennoù en em golle en nec'h, un delwenn warno, obeliskoù ejipsian a zeskis war-lerc'h, traoù n'em bije ket soñjet gwelet james. Ha tourioù ha kroazioù an ilizoù, kantadoù a ilizoù e-lec'h ma pede tud kristen eveldomp. Petra edomp oc'h ober amañ ? Bamet e chomis dirak an arvest-se ha ne verzis ket da gentañ e oamp kaset gant ar vag war an tu div. Da-heul un nebeud bigi all a glaske dilestrañ. En ober a rejomp war o lerc'h, e kêr C'halkedon a glaskjont tapout, lec'hiet er pleg-douar adal ar c'horn-aour, sez vravañ ha brasañ kêr savet biskoazh, Konstantinopolis. Buan ez eas an traoù. A-boan dilestret e welchomp ne 'z ae ket gwall vat an traoù e C'halkedon, met staliet e voe ur c'hamp en abati Sant-Stefan. Eno e welis ur c'hannad kaset gant impalaer Konstantinopolis, Alexios. Eantr an hini a oamp sañset lakaat en e blas, o kuitaat teltenn ar pennoù bras teñval e benn. Test e oan an deiz war-lerc'h eus un dra bennak souezhus. Leun ac'hanomp a voe lestret en-dro da dremen dirak mogerioù-mor kêr e-lec'h ma sellas ar C'hresianed ouzhomp, gant souezh war a seblant. Edomp amañ war ar mor, ni, pe me da vihanañ, bamet dirak meurded ha braventez kêr, hag int-i o klask kompren piv e oamp hag abalamour da betra e oamp deuet betek amañ. Tostaat a reas hor bag diouzh hini Dandolo, hag a-daol-trumm e teuas war-wel Alexios ha n'em boa gwelet nemet ur wech. Ur paotr yaouank un tamm koshoc'h egedon oa, gant ur bizaj ront ha blev du a roe neuz ur bugel un tamm dezhañ. Gwelet a raed e vanke fichañs ennañ, hag e klaske lakaat kement mouezh a vagche ar mank-se da devel, e vouezhioù diabarzh o vezañ ar re greñvañ moarvat. Dont a reas war-wel neuze, war aros e vag, gwisket e pourpr, da lavaret eo ur gwiskamant ru-mouk a signifie, evel ma teskis diwezhatoc'h, e klaske bezañ anavezet da impalaer. Moarvat e klaske pennoù ar groaziadeg lakaat pobl Kergustentin da youc'hal evitañ. Ne dremenas ket diouzh esperañs. Yen-kenañ e chomas ar C'hresianed outañ ha distreiñ a rejont, dipitet Dandolo hag Alexios, d'ar c'hamp. Ur perzh bihan a gemeris en darvoudoù a zeuas war-lerc'h. Kemer a rejont kreñvlec'h Galata e norzh ar gêr, goude bezañ bet dilestret eno gant Venesiz, ha sikour a rejont da derriñ ar jadenn a stanke ar C'horn Aour, porzh bras Konstantinopolis. Kaset e oant gant Teze ha Somez gant an nerzhioù bras a reas tro kêr da chom dirak mogerioù uhel ar c'hornôg e-lec'h ma weljomp arme an impalaer o tont, kaset gant ar gward Varangoi, gwazed kadarn eus an norzh, par d'ar re o doa rivinet Breizh da vare va gourdadoù. Gwelet a rejomp splann war an tu kleiz o doa gellet Venesiz kemer lodennoù eus ar voger-vor ha plantet tan e karterioù an norzh. Met diniver e oa arme an impalaer ha kalz kreñvoc'h egedomp. Komañs a rejomp da c'hortoz an taol ha ne zeuas ket. Ne gomprenomp ket perak, met mont a reas an arme a-dreñv ar mogerioù hag ar mintin war-lerc'h e teskjomp e oa aet an impalaer diwar-wel ha tennet e oa an impalaer kozh Isaac eus e doull-bac'h. Ne oa diaezamant ebet evit Alexios bezañ anavezet da gen-impalaer ha komañs da gas an arc'hant en doa prometet d'ar groazidi. Gellout a ris antreal e Konstantinopolis evit ar wech kentañ daou zevezh war-lerc'h, asambles gant Vergi, Somez, Teze hag un nebeud all, da vont gant bloaz en oa d'en em gavet gant Dandolo hag an impalaerien da gaozeal diwar-benn ar peurrest eus ar groaziadeg. Antreal a rejomp dre zor Andrianopolis ha bale a rejomp dre ur straed ledan, leun a dud disheñvel, Gresianed ar brasañ anezho, met Bulgared ivez, Yuzevien forzhik, ha souezhusoc'h evidomp, Sarrazined. Siternioù divent e oa ar monumantoù kentañ a welis, hag ur bam e oa soñjal e-barzh an niver a dud a c'helle evañ a-drugarez dezho. Pelloc'h war straed Messe e chomomp a-sav dirak braventez iliz an Ebestel Santel, unan a lorc'h, savet e stumm ur groaz gant ur maen gwenn e meur a volz. Eno e veze douaret an impalaerien a gontas poazh deomp hag e roas deomp anv meur a hini, Konstantin, Justinianus, Basileios. Pelloc'h c'hoazh en em gavjomp war plasennoù bras ha ledan, foromoù doare Roma gozh e-giz ma tisplegas boaz ur wech adarre. Plasoù marc'had e oamp deuet da vezañ ha leun a dud hag a broduioù a oa. Paket e oa va fri gant frond spisoù dianav din betek-henn, boued saourus poazhet war al lec'h. Sachet va daoulagad gant livioù flamm ar sac'hadoù kanell, kurkuma, gant labour pizh an dabisourien ha beuet va divskouarn gant muzik yezhoù saouzanus. A-benn ar fin e errujomp dirak ar palez, ha bloaz ha leuskat ac'hanomp, Vergi o vont gantañ. Hennezh a sellas ouzhomp gant ur serr-lagad hag a lavaras Ale, it d'ober un tamm tro. Echu e vo ganeomp a-benn div eurvezh. Goût a rit e pelec'h emañ ar c'hamp, ken kas e padfe pelloc'h. N'eo ket bemdez e chomer e Nova Roma. Hag ur sell ouzhin. Ha na gollit ket Komana, prest d'en em veuziñ e kinkladurioù Konstantinopl e seblant bezañ. Gant ur c'hoarzh damantus e kasas va c'heneiled ac'hanomp da bourmen dre straejoù kêr. Chom a ris bamet, sebezet, ma n'eo ket mezvezet, gant frond, trouzioù, livioù ha fiñv Konstantinopolis. Chom a rae Teze ha Somez war evezh avat. Selloù nec'het a sachemp warnomp. Estonet ha disfizius e oa ar C'hresianed en o c'heñver. Ha ne oa ket diforc'h hon yezhoù evit sikour. Hag evelato e oant desachet gant o yezhoù kar meur a yezh a gleved amañ, evel ma teskis diwezhatoc'h. Arabeg, sirieg, rusianeg, turkeg hag all. Unan outo a sacha va evezh. Anavezout a raen sonioù zo eus va brezhoneg ha ne oant ket e galleg va c'heneiled. Dreist-holl ar son a reer gant an teod etre an dent e fin ar ger kazh. Hag a gleven forzhik er straejoù gant tud ar vro. Ur sonerezh a oa d'ar gerioù-se ouzhpenn-se, d'ar frazennoù-se pa lavarin mat, hag a zigase soñj din eus du-mañ. Un dra all a skoas ac'hanon p'edon o pourmen e kêr a oe safar an dour a gleved dizec'han gant kement a feunteunioù, a ganolioù hag a gibelloù. Dour a oa e pep lec'h, ha me zoken, a zeue eus ur vro ne vanke ket a zour dezhi, a voe bamet o welet betek peseurt poent e oa perzh eus buhez pemdez an dud. Eus a belec'h e teue tout an dour fresk-se? a c'houlennen ouzhin va-unan. Ur goulenn a oe respontet dezhañ diwezhatoc'h, asambles gant meur a hini. Buanoc'h e skuizhas Somez ha Teze gant an dro ha leuskel a rejont ac'hanon en ur zistreiñ d'ar c'hamp. Ne oan ket evit mont kuit avat. Re a draoù oa da welet. Forum Theodosius hag e golonennoù uhel, an hipodrom ledan hag e bistenn traezh, ar palezioù, an ilizioù, ha koulskoude dindan an aour hag ar porfir, evel-henn ne oa ket peuzvat an traoù. A-boan ma veze kempennet savadurioù zo, skaroù evel-henn er mogerioù, er bolzoù, hag an hipodrom zoken a vanke mein dezhañ. Pa dostais eus ar palez-meur e oan saouzanet o welet pegen truezus e oa e stad. Lod eus e rannoù kouezhet en o foull. Ur gêr veur e oa Konstantinopolis, met ur gêr war he zalaroù ma ne vije ket sikouret buan. Pellat a ris diouzh karterioù an impalaeriezh hag o pourmen dre straejoù siouloc'h edon pa welis ur vandennad marc'heien kroaziet oc'h ober kement-all, o emzalc'h o tiskouez nebeutoc'h a zoujañs eget va hini avat. Ur pemp bennak e oan, o vale er straed, evel ma vijen mestr outi. A-boan ma oant tremenet dirazon ma klevis anezho o kaozeal en o yezh n'anavezen ket. Un dra bennak en o mouezh a zisplijas din avat. Ha va fenn a drois da sellet pishoc'h outo. Amzer em boa da welet anezho o rediañ ur plac'h yaouank da vont en ur straed strizh hag evel skornet e voent. Un ehan a reas an amzer hag e-keit-se e oa evel ledanaet krenn va femp-skiant. Merzout a ris selloù nec'het an dud er ru vras o doa gwelet an arvest, klevet a ris c'hoarzhadegoù lous ar varc'heien, santout a ris an arvar. Hag a-daol-trumm e redas an amzer adarre ha buan kemeret 'm boa an diviz, ret e oa din ober un dra bennak. Sachañ a ris va c'hleze ha mont da heul ar strollad. Unan oa chomet war-dreñv evit bezañ sur ne vije ket direnket e geneiled moarvat. Ne felle ket dezhañ mankout an arvest avat kar treiñ e gein a reas ouzhin, deuet e oan a-benn d'en em silañ tost a-walc'h pa glevas ac'hanon ha treiñ. N'em eus netra a-enep dit, emezon e galleg, met ezhomm 'peus da leuskel ac'hanon da dremen. Ne respontas ket. Tennañ e gleze a reas ha tagañ ac'hanon kerkent. Gortoz a rin an dra-se ha respont a ris diouzhtu d'e daol. Ne oan ket ken kreñv hennezh avat ha kilat a rankis ober a-raok dont a-benn da c'hloazañ anezhañ. Ne reas nemet sevel e gounnar ha poan em boa o herzel e daolioù taer da c'houde. Skuizhañ a ris buan. Pellat a ris anezhañ gant un taol troad met sevel a reas e gleze adarre. Gouzout a raen e vije poanius an taol. Met chom a reas a-sav, e zivrec'h savet en nec'h, evel skoet gant luc'hed. Ha kouezhañ war e gostez un takad ru en e gein. A-dreñv dezhañ e welis ar plac'h yaouank a glasken sikour hag e komprenis, gant laouen-ru he c'hountell vras ha korfoù ar pevar marc'heg all, n'he doa ket bet ezhomm sikour tamm ebet. O sellet ouzhin edo, abafet un tamm, evel ma vije o studial ac'hanon. A-vent ganin e oa, un tres skoemp warni daoust d'he blev koev rodellek. Kar ar pezh a welis diouzhtu e voe daoulagad gell-du a seblante gouest da dreuziñ pep tra, eus ar voger deoañ betek foñs va ene. Hag o sontañ ac'hanon edo c'hoazh, pa lavaras un dra bennak a glevis evel-se. Mall an den eizhae ma zi taos. Mut e chomis, o klask kompren ar pezh a lavare din. Evc'haristo, a gendalc'has. Ha me da zispourbelañ va daoulagad evit diskouez ne gomprenen seurt. Eizhaez Gallos ? a c'houlennas. Hag amañ e kredis em boa anavezet ur ger. Galleg, emezon e brezhoneg, galleg a gomzan. Setu he zro da zispourbelañ he daoulagad ha hi kemer va dorn ha mont, pres warni, d'ar straed vras ma oamp enni ur pennadig a-raok. Redek a reas, ha me stag outi c'hoazh, hep sellet na soñjal e-barzh pennoù souezhet an dud, betek ur c'harter ne oa ket eus ar re baourañ. Hep bezañ unan pinvidik-mor kennebeut. Trumm e chomas a-sav dirak un ti un tammig brasoc'h eget ar re all ha pediñ ac'hanon da vont e-barzh. Antreal a ris en ur pondalez a zigore war ur porzh diabarzh, sklêrijennet brav, hag a gase a bep tu war-zu pezhioù all savet tro-dro d'ar porzh, an Heliakos e-giz ma teskis diwezhatoc'h, diwar ur ger par d'hon brezhoneg heol. Gervel unan bennak a reas ar plac'h a-raok kas ac'hanon war-zu ur pezh hanter-zigor war ar porzh, leun a gadorioù-brec'h, taolioù izel ha redochoù gwenn ha skañv. Un den tapet gantañ e hanter-kant vloaz a zigemeras ac'hanomp, tres ar souezh warnañ o welet ac'hanon. Buan e tisplegas ar plac'h an degouezh, war a gredenn moarvat kar ne gomprenen seurt eus ar pezh a lavare, ha dispourbelañ e zaoulagad a reas an den. Kemer a reas brec'h ar plac'h nec'het hag oc'h ober goulennoù ouzhpenn e respontas-hi dezho gant entan. Ne ouezen ket petra ober. Chom a ris en va sav neuze, o sellet outo gant ar penn digablusañ a c'hellen kemer. Ne felle ket din bezañ lakaet er memes sac'h hag ar moc'h hon oa gwelet dabord. A-benn ar fin ec'h echuont da eskemm keloù ha treiñ ouzhin a reas an den a-raok kemer ar gaoz en ur galleg merglet un tamm marteze, met kalz flouroc'h eget va hini atav. Va merc'h Eudoxia a lavar din 'peus klasket saveteiñ anezhi deus marc'heien kroaziet prestik. Klasket zo ur ger bras, a respontis uvel. Re ziwezhat e oan erruet. Deuet e oa a-benn d'en em saveteiñ e-unan. Memes tra, petra 'neus lakaet ur marc'heg kroaziet eveldoc'h da vont a-enep e genvroidi? Ar groaz, a respontis hep etremar. N'omp ket deuet amañ da balforsiñ, da zistrujañ, da lac'hañ kristenien. N'hon eus netra d'ober amañ. Da Jeruzalem e rankjemp mont dizale. Reut e oan bet un tamm, 'm eus aon, met plijet e seblantas an den kar diouzhtu en em ginnigas. Leontios Katakalon eo va anv. Dux Nikaia e oan en arme an impalaer, met un istor tremenet eo abaoe ma eo deuet Alexios, an trede e fell din lavaret, war-lerc'h e vreur. Setu va merc'h emeti, Eudoxia. Souezhet-bras eo bet o welet ac'hanoc'h prest da sikour. Ha gellet a ran goulenn ganeoc'h piv oc'h, marc'heg gall ? Chom a ris da brederiañ ur pennadig. Gall n'on ket. Eus a Vreizh on, ur vro vihan e-tal ar mor bras. Hoel a Gommanna eo va anv. Katakalon a droas war-zu e verc'h da lavaret Den heinai ha poti Gallia, heinai ha poti Vretani. Ha hi a sellet ouzhin aketusoc'h c'hoazh. He zad a gendalc'has d'ober goulennoù ouzhin. Pardonit ac'hanon m'eo re bersonel ar goulenn, met c'hoant 'mije da c'houzout perak ho poa kemeret ar groaz. Kollet e voen en va soñjoù ur pennadig. Petra lavaret ? Anzav ar wirionez ? Goude ma oa poanius din c'hoazh ? Livañ gevier ? Petra a c'hortozen deus va ferzh ? Perak pediñ ac'hanon ha sevel seurt goulennoù ? Ha perak e chomen ? Evel desachet en em santen. Pas gant ar plac'h, nann, da nebeutañ pa 'z er mod ma c'hortozjed marteze, met c'hoant 'm boa da c'houzout hiroc'h diwar-benn ar vro, ar sevenadur, kêr, hag hi hag he zad a oa an alc'hwez da antreal er bed-se. Da zamantiñ 'm eus d'ober, a respontis a-benn ar fin. Tud e oan sañset gwareziñ oa bet marvet dre va faot. Ezhomm 'm eus da vont betek Jeruzalem da zresañ va gwall. Un hej d'e benn a reas Katakalon. Ha kaozeal gant e verc'h adarre, eñ sioul, hi muioc'h entan enni c'hoazh, ma c'helle bezañ. A-benn ar fin e troas ur wech diwezhañ ouzhin ha goulenn. Kurius eo va merc'h, emezañ. C'hoant he deus da c'hoût muioc'h diwar-benn ho pro, diwar-benn ar C'hallaoued ma c'hellit sikour. Marteze e c'hellfemp skoulmañ un emglev bennak ? Marteze n'oc'h ket intereset gant hor sevenadur hor yezh met talvoudus e c'hellfe bezañ deskiñ gresianeg. Trakin da sikour ho kenseurted d'en em zibab amañ. Hag asantiñ a rafec'h tremen amzer gant ma merc'h ? Deskiñ gresianeg ganti, sikour anezhi da zeskiñ galleg ? Ne chomis ket en entremar. Abaoe m'on deuet amañ ez on bamet gant kêr. N'eus nemet ur sevenadur uhel a c'hellfe sevel un dra bennak ken brav. Akordon a holl galon. Ar mizioù a dremenis e kompagnunezh Eudoxia a voe ar re eürusañ abaoe pell. C'hoant bras hon oa hon-daou da zeskiñ kement tra a c'hellemp an eil diwar-benn egile, pe eben. Buan e komprenis ne oa ket intereset Eudoxia gant ar galleg kement-se. Ul lennerez vras e oa ha lonket he doa kement skrivagner kozh e oa, ha dreist-holl an istorourien. Sachet e oa bet he evezh gant meneg Enez-Vreizh gant Jordanez ha Procopius, ha dreist-holl gant un istorour frank anvet Gregorius, en doa graet meur a wech anv eus Breizh en e istorioù. E-lec'h deskiñ galleg propr ganin, ar pezh 'vije bet start mod pe vod, ken trist ha treut e oa va galleg, e c'houlennas kentelioù brezhoneg ganin. Ne oan ket pell o teskiñ gresianeg eus va zu. Ken desachet e oan gant ar yezh ha ken bras e oa va c'hoant da zeskiñ ar pezh a c'hellen diwar-benn sevenadur Konstantinopolis, diwar-benn ar Romaned, kar Romaned e oant evit gwir. Ne oa ket start an traoù kennebeut dre m'en em gleven mat ganti. Da gentañ-penn e oa gwelet ar c'hentelioù-se gant disfi gant va c'hamaladed kroaziet. Ranket em boa gounit Verji d'ar soñj-se. Bloaz a zeuas d'ober e soñj zoken. Met va aezamant gant ar gresianeg a echuas da gendrec'hiñ anezho e vije ur gwir sikour chom hep bezañ e dalc'h troerien ar vro. Erruet e miz Kerzu eo omp azeet en Heliakos o klask profitañ eus ur banne heol bennak hag o kaozeal diwar-benn a bep seurt traoù e-giz ma vezemp kustum d'ober abaoe mizioù bremañ. Gant frazennoù hanter-c'hresianek, hanter-vrezhonek. Er mareoù diwezhañ e oa bet kurius diwar-benn va buhez a-raok ar groaziadeg. Hag ur wech ouzhpenn e c'houlennas ganin taolenniñ Kommanna, ar pezh a ris. Ral a wech e kaozeez diwar-benn an dud, eme ar wech-mañ. Mignoned 'poa du-se ? Koshoc'h eo va breudeur egedon. C'hellan ket lavaret 'n em glevan mat, a respontis war evezh. N'eus ket kalz a familhoù nobl gant paotred a oad ganin, met pa oan yaouankoc'h e tremen forzhik amzer gant bugale ar beizanted. Kendalc'het 'm eus da dremen amzer ganto betek Mouget e chomas va mouezh o soñjal e-barzh ar re 'm boa dilezet. Mignoned 'peus kollet, neketa ? a c'houlennas Eudoxia dousik. Kadarnaat a ris gant va fenn. Chom a reas da sellet ouzhin, truezus. Gant evezh e lakaas he dorn war va skoaz. Dre va faot int marvet, emezon gant poan. Ur skeud 'm boa spurmantet ha n'em eus ket klasket pelloc'h. Ha pa soñjan e-barzh Elen e oa deuet da bediñ ac'hanon d'un noziad. Ne oa ket chomet ganin. Hag evel an ic'horf c'hoazh va Ne oan ket evit derc'hel an deilioù ennon. Pa savis va fenn goude ar prantadig e oa chomet he dorn war va skoaz. Mut c'hoazh e savas, o kemer va dorn ha sachañ ac'hanon er-maez eus an ti. Bale a rejomp er straedoù Konstantinopolis hep ober van eus an dud all, me war he lerc'h, oc'h en em c'houlenn da belec'h ez aemp. Ezhomm 'peus da zresañ da wall, mat, emei 'benn ar fin. Met ne vir ket ouzhit d'en em zizober eus da vorc'hed. Kemer a reas he alan. Ne ouezan ket penaos e pedit Doue du-se, met du-mañ en em vesker penn-da-benn ennañ dre ar c'han, al livioù, ar frondoù, eno e c'helle kaout peoc'h. E pelec'h em boa amzer da zistagañ a-raok gwelet anezhi. Ur savadur lorc'hus ha pompadus a oa dirazomp, e volz ledan divent o legerniñ e mintin kêr evel an heol ouzhpenn. Hagia Sophia, iliz ar furnez hael. Kement em boa klevet kaoz diwar he fenn, kement e oan desachet ganti, met biskoazh ne oan bet eno. Sachañ a reas Eudoxia war va dorn c'hoazh, dre ma oan chomet bamet dirak an nor, ha ni mont e-barzh. Evel kaset en ur bed all e voen. Komañset e oa an overenn, met ne rae forzh kar mont ha dont a rae an dud tra m'edo ar beleg o kas an traoù. Lod o pokat d'ur skeudenn, lod all oc'h en em groaziañ. Frond an ezañs a oa evel mont d'ur bed all, ha kaout tout ar skeudennoù santel, al livioù, a oa a-walc'h din en em santout skañv. Met ar c'han an hini a gasas ac'hanon d'an neñv. Mouezhioù a bep seurt tud a oa kendeuzet, en un ton harpet gant donder paotred a zalc'he an hevelep notenn, tra ma tibune mouezhioù merc'hed, gwech tost ouzh an notenn diazez, gwech all pelloc'h en un ton a seblante bezañ skrivet gant aeled. Un Alleluia a oa par d'un hent da vezañ heson gant Doue. Evelato n'eo ket Doue a welis pa savas va ene war-zu an neñv, douget gant ar sonerezh, met bizaj Elen, splann evel biskoazh, he daoulagad o lugerniñ, hag un hej difenn a reas. Pa zistrois war an douar en em gavis dizammet. Damantet. Treiñ a gendalc'he ar bed d'ober avat ha tro-dro deomp e teuas an darvoudoù da vezañ spontus. Un nebeud gwezhioù e welis Eudoxia hag he zad e-kerzh miz Genver, met santout a raen ne oa ket gwelet va gweladennoù ken mat gant Verji ha Bloakin, kar soñjal a rae dezho e laboure Katakalon a-enep ar re groaziet e spered an impalaer Alexios. A-raok fin miz C'hwevrer e voe drouglazhet Alexios hag erlec'hiet gant un Alexios all, ar Moutsouflos. Hennezh ne selle ket ouzh ar groaziadeg gant daoulagad damantus. Buan e nac'has seveniñ promesaoù an impalaer bet ha paeañ ar pezh a zlee ha buanoc'h c'hoazh e voe berzet Konstantinopolis deomp. E-pad miz hanter e voent troc'het eus Eudoxia ha kreskiñ a rae va anken o welet ar re groaziet oc'h en em brientiñ da stourm adarre. Miz Meurzh a dremenas hep re a cheñchamantoù. Dre ma ouezen kaozeal gresianeg e vezen pedet alies da lakaat e galleg ar pezh a lavare kannaded ar Moutsoflos, met ne gase da neblec'h ha ne c'hellen nemet gwelet an diskontantamant o sevel e pennoù ar groaziadeg a-enep ar Romaned hag a-enep din. War a seblant e kave da lod anezho e oan re domm ouzh ar vro. Evit gwir e kaven dister ar pezh a raemp amañ abaoe ar penn kentañ. N'em boa ket bet kuñv da vezañ deuet betek Konstantinopolis ha da vezañ graet anaoudegezh gant ur sevenadur ken uhel. Met kuñv em boa d'an doare ma oan bet degaset amañ. Ne c'heller ket gouzout en a-raok war peseurt henchoù e vezer kaset avat. Deuet miz Ebrel. Vergier a zeuas da welet ac'hanon tres an nec'hamant warnañ. Edo Somez ha Thésée en va c'hichen o fardañ un tamm keusteurenn asambles ganin. Kommanna, eme Vergier, ha darempredoù 'peus e-barzh kêr c'hoazh ? Va fenn a savis, souezhet. Abaoe miz C'hwevrer n'em eus ket, a respontis. Ne dremen ket al lizhiri zoken. Ur mesaj 'peus da gas ? C'hoarzhiñ a reas an daou all. Ne reas ket Vergier avat. Ma vez taget ar c'heged ez i da stourm ? N'em boa ket kalz amzer da gemer un diviz. Promesaoù am boa graet e Pariz, e Venezia, e Zara. Met petra dalveze ar promesaoù-se dirak intent spontus, da'm meno, ar re a oa sañset difenn kroaz hon Salver? Ha dont a reas ur soñj all din. Peseurt mad a c'helljen ober, toullbac'het, pell eus kêr a vefe ar re all o preizhañ, o lac'hañ, o rivinañ? Hag e rin, emezon. E deroù miz Ebrel e komañsas an arsailh war Konstantinopolis ha start e voe an traoù evidomp. Gant kalon en em ganne ar Romaned ha poan hon oa o vont war-raok. Kompagnunezh de Vergy ne reas ket kalz a draoù en devezhioù-se koulskoude. Eus va zu em boa c'hoant bras da antreal e kêr adarre, evit va abegoù din-me. Hag evelato e santen e oan dindan evezh, eus tu Vergy ha n'en doa ket kement a fichañs ennon ha gwechall, hag eus tu Thésée ha Somez. Marteze e oa bet goulennet ganto teurel evezh ouzhin da welet ar pezh a rachen ? An devezh war-lerc'h e teuas amzer fall, ha gwashoc'h ez eas an traoù c'hoazh evit ar re groaziet. Doc'h an noz e klevis ar veleien o klask kendrec'hiñ soudarded digalonekaet e oa bet amprouet o imor gant Doue ha ne c'helle an trec'h nemet mont ganto ha pas d'an dreitourien ar c'heked-se. Klevet a ris anezho diwezhatoc'h, bodet en un deltenn vihan, o kaozeal diwar-benn ul lizher digant ar pab ha ne seblante ket bezañ a-du gant ar pezh o doa lavaret e-kerzh o frezegenn. C'hoarzhiñ glas a ris. Un nebeud devezhioù e-pad ar stourm c'hoazh, ma teskjomp en doa tec'het ar Moursouflos, met ne oa ket evit keloù-se e oa deuet an traoù da vezañ aesoc'h. Va anv a ginnigis evit antreal e kêr da gentañ pa dagjomp d'an 12 a viz Ebrel, ur wech deuet bravoc'h an amzer. E-barzh e palez ar Blac'hernay e lañsjomp un arsailh all ha diouzh ar pezh a gomprenis da c'houde e oe kemeret kêr an deiz war-lerc'h. Ne c'hellan ket bezañ resis war ar pezh a c'hoarvezas kar kerkent ha ma oa deuet an noz en em zilis dreist ur voger hanter-dor a anavezen da redek dre ar ruioù betek an ti a anavezen. Gwelet a ris spont e daoulagad an dud, ar soudarded zoken, war-bouez re ar gward Varangoy a rede gant pres da aozañ an difenn. Ur souezhadenn fall em boa pa dizhis ti ar re Katakalon. Goullo e oa. Ha dres d'ar poent-se e klevis huchadennoù hag ur gouloù bras en norzh. Tan oa bet peget. Ha diouzh an trouz e komprenis e oa deuet a-benn an arme da vont dre ar ruioù ha daou d'ar preizhañ d'al lâradegoù ha traoù spontusoc'h c'hoazh. Da belec'h mont ? D'ar su, d'ar porzhioù-mor ? D'ar c'hornôg ? Da glask tremen war-zu Gres ? O douaroù a oa en Azia Vihanañ, ur vag a klaskjent tizhout. Sada dre belec'h em boa da vont. Met ur mor a dud a oa er-maez o klask tec'hout ha poan em boa o kavout va hent. Ne oa nemet moged, huchadennoù hag euzhusañ tuioù an dud o tont war wel. Kaset e oan betek karterioù ar palez hag e welis ur strollad marc'heien o kas merc'hed hanternoazh, gisti moarvat, betek Hagia Sophia. Ne chomis ket da sellet ouzh templ hael ar furnez, disakret gant o emzalc'h pagan. Hag e klaskis diskenn betek porzh Sofia, e-lec'h ma krede din o doa ur vag. A bep tu e welen an euzhusañ traoù a welis em va buhez. Traoù ne c'hellan ket taolenniñ amañ zoken hep ober d'an dour sevel en va daoulagad. Penaos e c'helle tud o doa graet ul le dirak hor Salver diskouez bezañ ken didruez ? Ha pa soñjan en holl vuhezioù kollet an noz-se, an holl familhoù distrujet, ar boan graet d'ar vugale, d'ar merc'hed. Ha war an hent e kouezhis war ur bagad kroaziet gwad warno hag int o huchal. An treitour ! Greomp e stal dezhañ ! Ha me da brofitañ eus stredigoù strizh a anavezen mat bremañ da dec'hout kuit. En unan anezho e rankis chom a-sav trumm gant aon da gouezhañ war ur stumm a anavezis diouzhtu. Eudoxia an hini oa, pleget war gorf he zad. Klevet a reas ac'hanon ha sevel daoulagad trist warnon. N'o doa goulennet tra zoken. Lakaat a ris va dorn war he skoaz. Pelloc'h e welis korfoù kroaziet marv. Efedus eo bet Eudoxia, met re ziwezhat. Ur wech diwezhañ e tigoras Katagalon e zaoulagad da sellet ouzhin ha lavaret Kasit, kasit anezhi d'ho pro, pell ac'halenn. Ha lakaat a reas e zorn war jod e verc'h. Kae, hep kuñv, emezañ. Ha mervel. Ne ouezan ket pegeit e chomjont asambles evel-se oc'h ober hom hañvoù, met d'ur mare bennak e teuas splann pegen diasur e oan flas. Kemer a ris dorn Eudoxia goustad gant doujañs, kar ne vennen ket terriñ he hañvoù kennebeut. Met kompren a reas hag e kasas ac'hanomp d'ar porzh. Ne oa ket echu an zrubuilh penn-da-benn c'hoazh avat. P'edomp o tiskenn gant an delezioù a gase betek ar bigi e weljomp e oa bet stanket gant ur bagadig marc'heien, Verji en o fenn, Teze ha Someze en e gichen, Eudoxia ha me a gemeras krog en hon armoù. Met Teze a lakaas e zorn war skoaz Verji, hag eñ da huanadiñ. Gant ur sell diwezhañ ouzhimp ez eas tre hep klask herzel pe tagañ ac'hanomp. Teze ha Somez a chomas war-lerc'h da vriata ac'hanon, oc'h hetiñ chañs vat din, hep rannañ grik. Gwelet a raen ne oan ken heuget ha me. Met ne oan ket evit dilezel Verji. Didrouz e pignjont gant an delezioù da heul o fenn ha ni da ziskenn betek ur vag a vente tre. Diouzhtu e krogjomp ganti. Liennoù a gemeras Eudoxia ha hi da reiñ anezho din en ur c'houlenn. Ha bageal a ouzez ober ? Ne ran ket, a respontis. Met deskiñ a c'hellan ober. Uhel oa an heol war Menez Are. Ur gouloù dous a lintre war brug ha lann ar menez, o tommañ va c'horf, tra m'edon o c'hortoz war ode ar Roc'h Tredudon. Pelloc'h en traoñ e welen iliz Kommanna en he sav en-dro, bravoc'h eget biskoazh. Deuet e oa ar vuhez en-dro. Ar memes buhez ? Ne c'helle ket bezañ. Penaos distreiñ d'ar vuhez ken pa oa bet distrujet ar pezh a oa tost ouzh hon c'halon ? Ne c'heller ket ober van. Ar re zo aet kuit a chom ganeomp, ar c'hreñv ivez, met kenderc'hel a reer memestra, kamm-digamm. Gwelet a ris Eudoxia o tont war-zu an ode. An heol a lakae he blev brun da lugerniñ en ur mod ne seblante ket bezañ eus ar bed-mañ. He mousc'hoarzh a fulenn he daoulagad pa welas ac'hanon a oa tommoc'h eget an heol avat. Seblantout a rae bezañ bloavezhioù abaoe hon beaj distro da Vreizh. P'edo-hi o leñvañ dizehan e-pad sizhunvezhioù. Ha me mut, dic'houest da zistagañ ur ger pa 'm boa gwelet kement a zifeiz a-berzh tud a felle dezho difenn ar feiz. Met an amzer a bare. Ha daoust ma'z omp skoet c'hoazh hon-daou gant an darvoudoù hon doa bevet, daoust ma vez nozvezhioù ma laoskomp an dour da ziredek war hon divjod, hon eus kavet ur mod da vevañ. Hag ul le hon doa graet, ul le dilavar, d'ober kant gwech muioc'h a vad en hon buhez e-keñver an droug hon doa gwelet. Hag e-giz-se, 'michañs, e vezo damantet ar bed.